Acá estamos con las unidades. Bueno, acá estamos con los chicos. Estamos por hacer el plotter acá, mi amigo. Vamos. Ahora vamos a ir mostrando el paso a paso de cómo va a ir quedando. Ahí vamos a mostrar el antes. Llegamos. Vamos los chicos de custom. No te enojes, mirá la cámara, saludado. Ahí lo estamos tomando acá. Saliendo.